dolrok sini pula puro to mai tai mui omrok to sung already box peka tabu ke sung tok tei mamlet khanai omo bobro khanai wasungo ombo sung wasungo no mamlet khanai nai tong ni nrok tai kaisa kai ni regra kha tai kaisa re jago nai kai tham reka iko o kaisa dongko oleh dari paca tok ti bro dolrok sung to nugui makana norok already sung to tokti dai paika tabo iko donia patar nai o jaga no iko oro mo sobai piai sapuljak mane rajak ta helebjak mono dajak nai tabuk som danai iko som piesrana dolrok piai mo som rok jotono da paika tabo amono kisa gulong nai di nai tongdi dolrok sini mui to muni paika already जों ताबो अमनो हुलनानि बोखाक थां दङ इको बिनि मुथुमानि बनो मुथुमानि नि ताबो गबनो जों गुदुंनाय इको जों दा गुदुंनाय dolrok नरबो साना मुसुं गाय हायदे जों माय मालाय फैदे गोबां मा सामुं जाय फुंनाय इको जों ताबो हुलै दङ गुदक gudok bang pasuk kabale iko dolrok tabo o gudogo donia patar nai tai iko piaj bor nai fukchi nai dolrok gudok to huli paikha mane kepegi paikhata tabo mor somne nang nangya obono sanai to mananya bile ta nai first class dolok first class pura super enggak nang dia biri ko to ma khang se ma no mo chung khe dolrok sini mai mui rok jotono munbai kha tabo sungo morlayo khai khuklaina nai ano kaisa ka dido ada yango tam mai khuklainai dolrok mai to wasungni phailia bisingni abono chung tiklainani bagai ego dasa bai mai phegok sinai tom bagai hingai mai hailia je haina tang phaikya nor nugma khana ego tabo obosimi chung dasa phegok gai tiklai lai sinai ta Mai Wasungo Songwi buti ingkang obosta pura tolawa ke jotono khambai ui thapla jai thangu o je sakawa simiki ja kaham iko ma haikai songkangkai sokangkai ama haingo
dolrok nrok to nugui makana already no mai to khui paikha tabo amne pore iko o wasungo tongo tok dei जों amno tabo khunani phajing thang tongo nai tongge iko dollar nor tok dim nung makana boma haing thang obosta iko ama hai rong thang o dolro pa pura bahe moto mane sana ko pura bahe mama mangse mai sana muju thango aske motombo wah nor nai tong de dolro video na pyasak jora tabo mono oste ka sing tikla lai nai nai tong de iko first class dollar first class pura tok dei jepurman nor sana hangkai waisa se odi wasungo pengi chai nai di butei rosung nya nor bo sai manane pura aske marnga iko dollar angkai sa sai phungnai super pura perfect ton thik dol rok iko mai tai tok di rok to norok khubai mane nukha tabu gudok khunani phajing thang tongo among ke jeng baltengo maru khulai lainai eko tongo butui o budinyo sinta boro dewe mix khulainai gudok iko wow first class tabu iko mono kisa ungko nai ade kai guli nai lok norok nugui makana iko ang mai na harka tai gudong na haka tokli na haka tei iko pias tai moso kaisa tabo bono ang sanai belege thoka dollo nora jujisino oma haike sana ni musungka hingke oma haike trai kaye ekbar sek tanya di belege thogo ro sawo haping te simo haping kusam belege thogo oma haike wasa sek tanya di norok bo dol rok chini tinini chamung orono paisinai norok judino bo jaga sawoi tong bo jaga sayai tong norok judino chana musu gengke tolabo comment box tongo comment kai sadi borok kaham bora hamya tei norok ma heke judino chana musu ui tongkha norok ekbar se try khai sai ne de tei chin video orno paisinai asungno hmbai